Loh. Sampai sopo iki? Sampahmu aja. Loh, ojo dibuat sembarangan, Cak. Biyen yo gak ono sing buat sampah nak mesti dikelola dhewe kok. Iya, diobong kan mesti biasa. Iya. Iki sampah kira-kira muarai nang ndi yo? Loh. Sampai sopo iki? Sampahmu aja. Loh, ojo dibuat sembarangan, Cak. Iki sampai putumu lahir durung entek iki sampai. Iya, Tak ada iki ya. Busuk ya, Iya, iso. Kok enak sampai tak kena sama. 1 tahun niku baru. Suwe ya. Tuh. Monggo pinara. Ono kopi maneh lah, Cak? Ono akeh. Sampeyan njaluk kopi apa? Zaman kuliah mbiyen sih Good Day Freeze biasa, Cak. Good Day Freeze. Iki ono iki Good Day Freeze. Iya, wis oke. Anget ae ya. Siap. Kan pinara sik ya. Isu-isu. Isu-isu ngopi enak iki. Aduh. Pinara nang ndi? Hah? Dari mana tadi? Iki tekan ngarep mau. Monggo Iki pinara. kuat iki dilunggoni. Aman, ngawur ae ku niat iku ya enggak ini. Gawe dhuwit ya kan gini ya. Sik tak tokno si HP ku. Selesai katokku. Apik ngene warungnya, Cak. Apik rek, larang iki ya ngawur ae. Entek akeh wong gawe iki. Warep. Sampeyan lungguh kene lu enak ya. Oh, siap. Nah, tak lungguh kene. Gue kopi ini kualik tapi, Cak. Iya, Oh, iya. Sampeyan asli sapa ya jenenge ya? Aku Deni. Mas Jeneng lengkapku Denian Rustanto, cuman wong-wong biasa nyeluk aku Denian. Deni ya. Apa Deni ya gak apa. Deni ya, Mas Deni ya Iya. biasanya. Biyen sekolah nanti. Mesti latar belakang pendidikan. Sekolahnya nang Surabaya terus Ket SD ya? ke TK, SD, SMP, SMA nang Surabaya, kuliah ya nang Surabaya. Kuliah jurusan apa? Biyen teknik lingkungan aku nang Kene iki, ITS. oh ITS. Iya. Teknik lingkungan ku lulusannya dadi apa, Mas? Nek biyen zaman kuliah sih kanca-kancaku SMA mesti nek ndelok tukang sampah ngono. Iku lho kerjaanmu meneh teknik lingkungan iki. Jadi benang dalan ngono mlaku-mlaku ndelok tukang sampah. Iku lho kerjaanmu biyen dari dari tukang sampah. Waduh. Teknisi enggak lah. Tapi ya teknik lingkungan iku sing di sinaoni iku ana kurang lebih lulusan teknik lingkungan iku dadi kayak avatar iku lho, Cak. Piye iku? Avatar sing menguasai air, tanah, udara. Jadi nek nang teknik lingkungan iku terbagi dari beberapa apa ya, bidang studi ya, bidang studi iku
tentang air, tentang udara, tentang tanah. Ya persis Avatar, cuman nggak ono api ya, nggak sinau api. Terus karo sampah, karo sampah. Jadi lulusannya dituntut untuk menguasai keempat elemen tadi ya. Pas wayahe skripsi kongkon milih KKP. KKP. Ono penjurusannya ya. Metu dari profesor saya KKP. Iya, Oh, teknik. no. Oh, ala outputnya ngono berarti ada teknik lingkungan. Lah iku pasca lulus akhirnya teko teknik lingkungan mau. Aktivitasnya sama nopo ya? Begitu lulus, iku aku sempat lanjut S2 nang ITS, nang MMT. Iku tahun 2013 nggak salah. MMT gua apa, Mas? Magister Manajemen Teknik. Oh, Nah, foto ya. Iya, jurusan. Nang di situ aku ngambil manajemen proyek. Jurusan S2 manajemen proyek. Nah, kenapa kok aku ngambil manajemen proyek? Karena pada saat itu perusahaan keluarga itu bergerak di bidang proyek dan jadi ceritanya itu aku lulus, itu asline aku arep kerja nang ditawari kerja nang Jobo. Ditawari Perusahaan kerja. itu? Ditawari apa istilahnya aku ngelamar ya jenenge mari lulus kan ngelamar kerja ya. walaupun perusahaan keluarga ya ono cuman males lah nang iki aku tak ngelamar kerja di beberapa perusahaan beberapa BUMN keterima tapi ya sih kayak apa istilahnya bimbang duduk bimbang overthink apa belum pegawai tetap pegawai kontrak ditawari gaji sakmene dan ono siji sing paling gede iku gajine aku ditawari kerja nang Qatar. Wih, nang perusahaan minyak. Tahun 2013 iku, tahun 2013. Ya pas njupuk S2 iku, Nah. Terus sama njupuk iku. Lah, iku pas iku ya bimbang soalnya sing gare aku bimbang soalnya perusahaan keluarga pas 2013 itu mengalami bangkrut lah istilahnya. Wis bangkrut berarti wis gak kena ditulungi. Gak kena ditulungi wis apa ya istilahnya ya karena beberapa hal mengalami kerugian, sampai akhirnya ya perusahaan untung rugi itu kan wajar. Tapi kenapa kok dibilang bangkrut karena perusahaan itu gak mampu menutup kerugian. Dan kebetulan itu perusahaan keluarga. Bapakku dewe sing ngomong, wes kamu nggak usah keluar, kamu bantu perusahaan keluarga aja, karena papa butuh kamu untuk bantu. Nah akhirnya singkat cerita tawaran kerja nang BUMN, terus nang perusahaan minyak, itu semua tak. Yo, saja ini kadang mikir ya, kapan mana? Iku gajinya 60 juta per bulan, bersih. 60 juta per bulan bersih, di luar akomodasi, di luar mes, di luar makan, wis pokoknya bersih lah, bersih. Bawa segitu per bulan. Itu kontraknya 2 tahun, nggak salah. Kontrak 2 tahun, nek dihitung-hitung, ya 720 juta per tahun, berarti 2 tahun aku iso oleh 1,4 M lah. 1,4 mulai 1 koma lah kira-kira. Iya. Soalnya aku gak butuh omah, wis ono mes. Tapi sampean akhirnya memilih meneruskan usaha keluarga tadi ya? Ya jadi ya itu bimbang sih. Aku akhirnya memutuskan ya wis tak bantu perusahaan keluarga iki. Aku ninggalno beberapa tawaran pekerjaan itu, bantu perusahaan keluarga. Aku seiling iku pertama kali digaji di perusahaan keluarga iku 1 juta per bulan. Bahkan gaji karyawanku iku ono sing 5 juta, ono sing 6 juta. Jadi gajiku iku paling rendah nang perusahaan. Padahal aku sing duwe. Lah iya. Oh sampean anu ya berkorban dulu. Ya soalnya ya jenenge perusahaan lagi kesusahan kan. Ya karyawan kan nggak mungkin mau nurunkan gajinya. Jadi beberapa karyawan yang memang nggak mau untuk istilahnya dalam tanda kutip sedikit berkorban, ya mereka resign sendiri. Cuman ada beberapa orang yang
setia istilahnya, yang loyal iku yo gajiku 1 juta, gaji dhek 5 juta, 6 juta. Paling tinggi gajine 8 juta nek salah aku. Iku manajerku pas iku. Iku wis suwe paling melu perusahaan. Ya lumayan lah wis lumayan suwe, 8 juta. Bergerak di bidang apa, Mas, perusahaan ini? Perusahaanku itu bergerak di bidang environmental company. Environmental company atau perusahaan lingkungan, soalnya Go green ngono ya. Ya kurang lebih. Jadi awalnya itu kita punya perusahaan itu bergerak di bidang bahan kimia. Jadi bahan kimia, lalu dari produksi bahan kimia kita bergerak di bidang lingkungan, itu di bidang air bersih, terus di bidang air limbah. Awalnya di bidang 2 itu, air bersih dan air limbah, karena kebetulan mengendali air lah. Mengendali air. Terus. Karena kebetulan dulu subbidang ketika skripsi itu ya air, jadi ya nyambung lah. Expert dia sama, maksudnya menguasai. Ya, insya Allah lah. Terus apa? Akhirnya buka lini usaha baru. Ya akhirnya dari air itu sekarang berkembang jadi ngolah sampah juga, sampah organik. Terus ada laboratorium lingkungan juga sekarang. Ya itu kedepannya sih perusahaan iki bakal ada 9 subbidang bisnis di bidang lingkungan. Ya ini sih baru berapa berarti? Baru 3. Apa nama company-nya itu, Mas? Guse, PT Guse. Oh, PT Guse. PT Guse. Ini sebelum jadi perusahaan keluarga dulu namanya bukan ini, bukan PT Guse ini, cuman karena kan ya karena terus begitu aku masuk, yo aku nggak serk aja, maksudnya yo akhirnya kita ganti company, ganti culture, ganti budaya. Mungkin cara sampean iki kurang filosofis jenenge ganti. Jadi yo angel Mas awalnya masuk di perusahaan sing wis ada karyawannya dan dia melihat orang tuaku itu sebagai sosok pemimpinnya, terus begitu aku masuk arek wingi sore ya gak ono sing ngajeni Mas nang perusahaan. Ya maksudnya iki lha opo sih arek baru lulus kok ngatur-ngatur gak ro apa-apa gitu. Iya ya, istilah gitu wis biasa. Arek cilik ngatur-ngatur. Laboratorium lingkungan mau apa sing diteliti? Laboratorium lingkungan sing diteliti ya sesuai sing bidang lingkungan iku kayak air. Apapun. Ya air, iso neliti air, iso neliti tanah, udara, mikrobiologi kedepane. Jadi diteliti engko apa misalnya air iki air putih misalnya air putih ngono kandungannya apa itu nanti kita bisa analisa. Berarti tumbuhan-tumbuhan semua. Sing hewan-hewan gak ono. Hewan-hewan nggak beda laboratoriumnya. Oh beda ya, gak nang ngono ya. Gak nang ngono. Ono dhewe. Oh sampean duwe pisan? Gak duwe. Oh enggak duwe ya. Ya udah gak ono nek duwe. Amin. Banyak ya. Udah berapa tahun nih Mas mengelola perusahaan ini? Kalau yang PT Guse itu ya dari 2013 akhir itu ya. 2013. Cuman kalau perusahaan keluarga yang sebelumnya dari tahun 2000. Jadi sebenarnya beda casing aja, tapi isinya ya wongnya podo. Beberapa ada karyawan yang sudah ikut dari tahun 2000 ya ada. Berarti wis berapa tahun itu? 22 tahun. Piro total karyawan ini sampean, Mas? Sekarang alhamdulillah total ya kurang lebih 150-an lah. 150-an. Itu pekerja tetap semua itu? Maksudnya, itu ada yang tetap, ada yang kontrak, ada yang tetap dan kontrak. Tetap dan kontrak. Banyakan yang tetap apa yang kontrak? 50-50 lah. Soalnya kalau engineer aja, maksudnya insinyur-insinyur itu sekitar 60-70-an lah. 60-70-an, sisanya kan mereka yang eksekutornya, istilahnya kita orang proyeknya itu yang di lapangan itu di lapangan itu setengahnya ya sekitar 70-80-an. Iya 50-50 banyak ya. Apa dulu sing inspirasi sampean ya selain sampean S1 jurusan teknik lingkungan ya kok concern nang sampah-sampah bareng ya ya soalnya
biyen aku kan mlebu kuliah iku tahun 2008. 2008 ya. Di tahun iku sik durung akeh ya. Belum banyak orang sing Menekuni ya? peduli dengan ini ya, dengan green ya, dengan misalnya nek wong saiki ngomongnya KBKB dikai green ya, green Iya. ekonomi, green construction, green building, green apa. Jadi di saat itu bahkan jurusan yang tak masuki itu ya belum terlalu grade-nya belum terlalu tinggi, beda sama sekarang. Karena sekarang orang sudah concern dengan lingkungan. Dan istilahnya ya aku pengen jadi salah satu pelopor lah di bidang lingkungan. dan memang nanti ke depan itu ya isu-isu global warming lah, isu-isu green economy, bahkan sekarang hampir semua jenis industri mereka harus green industry. Jadi harus ada penghematan energi, harus ada renewable energy dan segala macam. Itu ke depan memang arahnya ke sana. Karena apalagi sekarang pemerintah itu nggak salah itu menggalakkan ESG. ESG itu kalau nggak salah environment social governance. Jadi environment social governance itu kalau dulu kita kan kenalnya CGC itu corporate governance apa ngono. Nah, sekarang itu yang lagi digalakkan itu ESG itu environment social governance. Itu sebuah perusahaan itu dinilai good governance ketika dia menerapkan peduli dengan lingkungan, environment, peduli dengan sosial. Dua itu jadi tolak ukur sekarang, apalagi di tengah program G20 sekarang itu. Itu jadi concern utama, bidang lingkungan sama bidang sosial. Berarti saiki respon atau sikap tukar pemerintah wis mulai apik Mas. Daripada 2008 dulu. Jauh wis mulai apik. Terus ngomong environmental saiki Kementerian Lingkungan Hidup ya wis ketat, maksudnya lebih ketat. Jadi pabrik-pabrik itu nggak bisa sembarangan buang limbah. Terus izin-izin juga AMDAL itu juga lebih ketat. Sekarang bahkan kalau nggak salah Omnibus Law kemarin ini itu untuk ngurus izin lingkungan itu perlu izin lalu lintas segala. Jadi pabrik iki gak ngare macet, gak apa itu. Saiki jadikan satu. Jadi semakin kesini kita memang semakin peduli lingkungan karena kan ya bumi mek siji, wonge tambah akeh. Ya apa carae industri-industri, terutama industri ya. Industri-industri sama masyarakat itu lebih peduli lingkungan. Respon kepala daerah setempat ndelok environmental company ke depan itu ya. Kalau respon pemerintah sekarang Surabaya lah, enggak jauh-jauh biar enggak jauh-jauh. Menurutku Surabaya iki salah satu kota sing paling peduli ya. Jadi aku wis keliling, maksudnya ya karena proyekku kan se-Indonesia. Jadi aku keliling ke kota-kota besar, misalnya kota-kota lain itu yang paling bersih dalam tanda kutip. Kota yang paling bersih itu salah satu Surabaya. Bersih dalam hal sampah, gak ono sing kececeran. Terus walaupun kadang ya sik ono nang kali, sik ono sampah, cuman iku wis jauh dibanding kota lain iku kita jauh. Terus akeh tamane. Jadi penghijauannya itu jalan. Jadi kutha iku gak terlalu panas ngono. Mas yo Surabaya kan wis panas, tapi nek akeh tamane kan jadi istilahnya luwih sejuk lah. Banjir ya bisa dikondisikan. Banjir bisa dikondisikan. Terus sampahnya juga sekarang sudah mulai diolah kan nang Surabaya iki nang Benowo. Saiki ono pembangkit listrik tenaga sampah iku sing diresmikno Jokowi wingi lho. Iku pembangkit listrik tenaga sampah pertama di Indonesia. Yang diresmikan sama Pak Jokowi. Iku apa? Teknisi Mas nek sampean iso jelasno nang awam kayak aku ngene. Sakjane nek secara awam ya. Soalnya kan aku ya nggak terlalu nguasai masalah mesin nih. Cuman
plastik wis misal. Sampah iku sampah yang di Benowo iku kan campur toh. Ono sampah organik, sampah anorganik. Iku dikelompokno dari siji, itu kan biasanya menghasilkan gas metan. Nah, gas metan ini ditangkap melalui proses gasifikasi nek gak salah iku untuk sebagai penggerak turbin listrik. Nah, selain itu sampah jadi sampah itu supaya keluar gas metane iku dikei koyo istilahnya koyo difermentasi ta apa ngono lho, terus engko Ini cek muambu ya. iya, jadi metu gase iki dimanfaatno sebagai untuk bakar. Iya, turbin tadi. Ya, untuk bakar. Jadi generator, untuk ya. nyalakan mesin, jadi untuk pembakarannya baik gas metan tadi. Terus sampai sing wis ampase iki mau ya dibakar juga. Jadi bahan bakarnya biasanya kan nggak batu bara, Iya. ya iki nggak sampah. Nggak sampah. Jadi sampahnya iku diobong kabeh. Iku efektif gak ngurangi sampah nak bener nggak? Maksudnya ambune sampai GBT bareng ada Iya. Persebaya Cak. Nah, Iki sampai iku efektif apa enggak sih menurutku ya lumayan. iku ikhtiar lah, ikhtiare Pemerintah setempat. pemerintah kota dan pemerintah pusat. Nah, aku ngomong, nah kan karena ini pertama kali di Indonesia kan. Oh, pertama itu. Pertama di Indonesia dengan skala besar. Pertama di Indonesia dengan skala besar. Setauku wis ono sing kayak gini tapi skala percobaan iku di di Bantar Gebang Jakarta. Oh iya. Kalau nggak salah. Iku ya ambune gak enak jare Bantar Iku Gebang. nang nggak salah loh, nggak salah nang Bantar Gebang iku bahkan wong-wong sekitar Bantar Gebang iku dikei subsidi, dikei duit, apa? Dikasih uang kompensasi. Iya, dikei Kayak uang dampak iki ya. gawe sampai 1 kilo apa 2 kilo area Bantar itu. Gebang. Iku wong Jakarta nggak sampai nang kono kabeh iku. Wong Jakarta, juga Jakarta tok Jabodetabek kabeh bukan nang kono. Wis keren namanya. Anu, ya aku iki kemang kan wis ternyata. Tak ombe Mas ya. Sikat. Ngancen gak nu sampean. Aktivitas atau kerjaan sampean ku nggak jauh-jauh dari lingkungan kan. Lek ngomong soal organisasi Mas, kok sampean yo selain kerja nak anu ya perusahaan ya aktif nang organisasi ngono. Gak mungkin loh Mas, gak gampang soalnya ngelola wong akeh nek gak berpengalaman di organisasi. Ya aktif organisasi ku wis ket SMA lah, ket SMA aktif organisasi. Sakjane pengennya SMP, cuma gak keterima SMP biyen. Ketua OSIS apa? Enggak daftar OSIS gak keterima. Daftar OSIS gak keterima. Terus SMA wis mulai aktif organisasi, kuliah yo aktif sempat aktif di BEM. Nah, lulus kuliah iku terus terang kan yo golek aktivitas lah jenenge wis biasa organisasi, terus golek organisasi di luar kampus, golek organisasi. Nah, kebetulan aku iki sakjane yo gak terlalu iso bisnis lah Mas awalnya. Ya jenenge wong teknik mikir nek kongkon nek sampean suruh aku hitung cara mendesain alat iki ya apa tak hitungno wis hitung-hitungan teknis ngelontok lah istilahnya. Cuman nek suruh ngurusi masalah manajemen terus ngurus bisnis iki harus berkembang seperti apa itu aku gak ero blas. Akhirnya otodidak Ya otodidak. Masih aku ya wis sinau bisnis tekan SMP. Jadi aku tekan SMP wis yo bisnis cilik-cilikan lah. Bisnis cilik-cilikan tapi kan yo cuma yo aku duwe barang tak dol, payu yo wis, gak payu yo wis. Gak serius. Nah 2014 iku aku karena 2013 wis mulai bisnis, 2014 aku gabung nang HIPMI. Aku gabung nang HIPMI 2014. Apa itu Mas? HIPMI Mas? HIPMI iku Himpunan Pengusaha Muda Indonesia. Oh, pengusaha-pengusaha iya. Pengusaha muda, Himpunan Pengusaha Muda Indonesia. Aku pas iku gabung nang HIPMI Surabaya 2014 nih nggak salah, lali aku. Pokoknya tidak aku mulai bisnis. Soalnya tujuanku gabung HIPMI supaya aku iso sinau tekan arek-arek sing wis suwe ya. Wis suwe bisnis, ya apa sih carane ajarono aku ngene-ngene dan bisnisku kan pas iku nek wong liya mulai tekan nol kan aku tekan minus Mas. Tekan min ya. Tekan minus jadi jelungup ngene bisnis. Iya.
Jelungku berusaha tangi, durung karuan melayu, gawe tangi sik ngono. Jadi karena bisnisku mulai tekan minus, aku pengen ero ya apa sih cara bisnis sing istilahnya sing bener lah dalam tanda kutip. Sing serius. Sing serius ya apa. Nah, di HIPMI ku aku sinau ya enggak cuman sinau bisnis tapi ya dikenalno nang kanca-kanca, sinau networking. Iya, iku bareng. Soalnya kan aku wonge iku ya enggak terlalu iso komunikasiku kurang karena ya wis tipikal arek teknik lah. TS lah, Tipikal arek teknik iku kan ya wis pokoke sinau, iso pinter ngitung Wis opo ngarep nek tapi nek laptop kongon jelasno ya apa ya. Kon presentasi Iya, bingung. cuma nek dikei kerjaan Garapan, beres. Iki mesin iki rusak beres, iki rusak beres. Aku gak eno iku iso, cuma nek kongon sinau apa ngomong sosialisasi ya kurang. Nah, HIPMI mau anu Mas. Apa? Maksudnya kan ya ono strukture pisan kan. Ya, nah iku aku mulai HIPMI kan 2014 iku. Aku mulai aktif dari pengurus nang HIPMI Surabaya. Anggota sih berarti Anggota Mariono aku tahu dari wakil bendahara umum, tahu dari ketua bidang 7 nih gak salah mbiyen lali aku. Pokoknya ngurusi perikanan ngono-ngono lah mbiyen tahu. Terus aku 2017 itu aku naik ke HIPMI Jatim. HIPMI Jawa Timur. Wilayah nang provinsi. Wilayah provinsi 2017 sampai 2017 sampai 2020. Habis itu 2020 sampai 2024 kan. 2018 sampai 2021. 2021 sampai 2024. Iku aku di HIPMI Jawa Timur. Nah, kemarin iku 2022 iki aku bulan Juni wingi ku aku memutuskan dan didorong ambek kanca-kanca maju jadi calon ketua umum Surabaya karena kan awakmu kader istilahnya arek-arek ngomong kader asli HIPMI Surabaya. Maju jangan. Yo awalnya yo lapus sih dari ketua. Soalnya kan ya rasa-rasa nih, iki lapus. Ya soalnya apa? Ya masih aktif organisasi tapi aku nggak tahu dari Presbem, nggak tahu ketua himpunan, ya nggak tahu. Soalnya soalnya tipikal kumbian itu Mas, tipikal sing nang belakang layar ngono lho. Jadi tipikal yang belakang layar, wis awakmu maju tak support, njaluk apa tak dukung. Nah, wingi aku didorong ambek arek-arek wis maju Den jadi ketua HIPMI Surabaya. Apa benefitnya aku dari ketua HIPMI Surabaya? Ngomong ngono. Terus ya setelah ngobrol-ngobrol ambek senior-senior, ketua-ketua sing sadurunge, terus teman-teman dari organisasi lain. Akhirnya ya iku cuman supaya apakah aku harus mengambil peluang itu. Kalau misalnya nggak tak ambil, aku akan rugi apa? Kalau aku ambil, aku akan untung apa dari peluang ini ya jenenge pengusaha Mas jadi itu. Iya, rugi apa enggak? Maksudnya kan kalau kita sudah komit mau jadi ketua HIPMI berarti kan kita harus meluangkan waktu. Iya, sedangkan waktu itu kan ya terbatas 24 jam sehari, belum mikiri bisnis, belum mikir keluarga, belum apa sing liyo-liyo kan misalnya pengen hobi barang enggak. Waktu kan masih itu, nah ini kan kepotong aku dari ketua HIPMI, jadi aku kudu ngadakno acara HIPMI, kudu diundang nang kene nang kene. Kudu nekani acara iki. Iya, acara iki kan ya apa maneh organisasiku kan gak mek HIPMI. Jadi tak pikir mateng-mateng ono satu senior di organisasi mentor lah. Salah satu mentorku ngomong, "Loh, awakmu nang HIPMI kan wis suwi. Terus kamu sudah dapat apa aja dari HIPMI?" Terus dia bilang kayak gitu kan ke aku. Terus dia ngomong, "Loh, awakmu mbiyen nang HIPMI iku kan mulai tekan ngisor. Tekan min. Nah, terus awakmu saiki posisimu wis sak mene setelah bisnismu." Terus aku mikir, oh iya ya. Nek gak ono HIPMI aku gak iso sampai sekarang, Mas. Oh, sampean iku mengakui iku. Aku mengakui. Jadi
networkingnya, teman-temannya, cara bisnisnya, belajar komunikasinya, baik itu komunikasi politik atau komunikasi yang membangun ya, istilahnya komunikasi yang bagus seperti apa, itu semua saya belajar dari HIPMI. Jadi terus ada satu lagi dia ngomong, kalau kamu memang mau berkontribusi kepada HIPMI, nggak cukup jadi anggota. Kamu harus berani untuk mimpin organisasi itu. Ya, mulailah dari yang kecil. Ya, istilahnya aku iki kan wis nang HIPMI Jatim, Mas. Iya, Mudun balik nang HIPMI Surabaya. BPC Surabaya, ngono kan. Istilahnya kan iku mudun istilahnya nek area organisasi ya aku mudun nang cabang, aku wis nang daerah lah, aku mudun nang cabang biasanya kan ngono. Ya, terus dia bilang kalau kamu memang mau lebih berkontribusi di organisasi ya kamu harus berani harus berani memimpin. Nah, mulailah dari yang kecil. Sekarang ada peluang apa jadi ketua HIPMI Surabaya, maju aja. Kalah menang urusan buri, yang penting maju. Dan konco-koncoku iki ya nggak mek nyurung-nyurung tuh ayo maju, tapi anjene ngewangi. Dan iku aku terharu sih, Mas, maksudnya gak nyongko aku duwe konco sing memang gak mek nyurung tok tapi yo dewangi, diajari cara ngene. Aku iki sampai latihan pidato, latihan apa soalnya nek njero nang dhuwur panggung ngono wis dredeg Mas di sini. Gak biasa Soalnya gak biasa. Akhirnya pas ke kontestasi ku. Ya akhirnya 29 Juni ku maju. Alhamdulillah kepilih jadi ketua HIPMI. Sekarang ketua HIPMI Surabaya. Iku ya apa? Di luar iki lah, Mas, di luar apa? Nek aku pribadi ngomong iku di luar ekspektasi lah, di luar ekspektasiku karena ya tujuanku cuman jadi ngene, Mas, tujuanku maju jadi caketum HIPMI Surabaya itu aku cuman pengen mengalahkan rasa takutku tok. Jadi aku iki wedi, Mas. Personal. Jadi masalah aku kalah apa menang nang kontestasi iku aku gak ngurus. Jadi aku cuman pengen ngalahkan rasa takutku tok, rasa takut gawe ngomong nang ngarep, rasa takut gawe apa ngadepi wong, rasa takut untuk apa jenenge tampil di depan umum. Bahkan nek ngomong sampai sing paling cilik iku aku iki gak biasa update nang medsos. Jadi nang medsos iku aku gak biasa update feed apa, tapi begitu dari ketua HIPMI kan ya kudu update. Iku aku gak biasa ngono iku. Jadi melawan rasa takut iku untuk sharing. Jadi istilahnya aku gak tahu sharing, gak tahu apa ya wis murni pengusaha lah sebelumnya. Sing sampean gawe apa, Mas? Maksudnya gagasan pas sampean nyalon, gak mungkin kan lek biasa ae lek iso dadi. Ya, jadi wingi iku aku nggawa program iku HIPMI Surabaya Siap, Mas. Siap iku SE iku sinergi, INE iku integritas, ANE itu adaptif, dan PNE iku produktif. Normatif kabeh, Mas. Iya lah. Apa iku anune breakdown-e? Sinergi iku maksudku adalah kita iku nang HIPMI Surabaya iku aja mlaku dhewean. Ngono dadi nang Surabaya iki kene gak usah ngomong Indonesia ya. Nang Surabaya iki ae iku organisasi pengusaha iku kan wake kan, Mas. Organisasi pengusaha kan wake, ono Apindo, ono Kadin, ono GCI, ono IO, Entrepreneur Organization, wakil lah pokoknya. Nah, ketika kita bisa bersinergi dan berkolaborasi dengan mereka, misalnya kene gawe program bareng, nah akhirnya kan impact yang dihasilkan itu juga lebih besar. Terus nggak cuman dengan organisasi, tapi kita sinergi sama istilahnya aku ngomong kita sinergi sama Pentahelix plus 1. Pentahelix plus 1 atau nek simpelnya ngomong hexahelix kan, segi 6. Nah, itu kan ono pemerintah, ono civil society. Iya, ono pemerintah, terus mari ono agregator, akademisi, terus ono apa jenenge media, ono komunitas yo HIPMI iku dhewe kan ngono. Nah, ono dari apa di HIPMI ini kan sakjane
enam-name kan ono. Iya. Nang HIPMI iku ono wong sing nang pemerintah. Ono anggota dewan, ono pejabat pemerintah juga di HIPMI yang dulu memang anak HIPMI. Ya Pak Presiden Jokowi ya kan ya arek HIPMI biyen. Oh iya. Pak Presiden Jokowi. Ya pengusaha mebel. Pengusaha mebel. Nah, terus di HIPMI juga ada pengusaha media. Di HIPMI juga ada akademisi, ada yang dosen, ada yang doktor juga ngajar di universitas. Terus ada yang di organisasi HIPMI sendiri itu juga organisasi kan. Dan ada yang di organisasi lain juga gitu loh. Jadi ono sing ketua organisasi lain di HIPMI anggota. Kan itu iso disinergikan maksudku. Dan kita kan sebagai agregator. Kita sebagai agregator itu ya sebagai apa ya? Sebagai yang merekatkan lah. Nah, setelah kita bisa bersinergi, kita membuat program bareng sama komunitas lain atau dengan organisasi lain, kita I-nya itu kenapa kok aku ngelebokno integritas? Karena pengalamanku ketika membangun bisnis dari minus, itu kan materi wis gak ono Mas, ojo ngomong materi. Sertifikat tanah wis gak ono kabeh. Jadi omaku iku sisa siji, iku pun digadekno wisan. Iku sekolah bisa. Iku sekolah bisa, sekolah gak iso mbayar bisa. Sing dibayar bunga itu nang bank. Iya, jadi bayar pokoknya gak iso aku pas iku. Bayar bunga, jadi bahkan ya mobil wis gak ono. Terus apa? Kamera SLR itu tak gadekno nang pegadaian oleh 1 juta, oleh 1.500.000 ya gawe mangan. Di saat kita sebagai pengusaha itu sudah nggak memiliki materi, yang kita miliki satu-satunya itu hanya nama baik. Ya. Nama baik itu adalah integritas. Nah, nama baik inilah yang kita bawa kemana-mana. Jadi kita mau minta tolong itu ya, yang mereka lihat itu nama baik kita. Oh, arek iki ancene gak bajingan istilahnya. Arek iki ancene wong apik, ya wis tak bantulah. Iki koncoku apik. Akhirnya bantunya pun nggak cuman materi, tapi ayo tak kenal no, ayo tak bantu tembus no iki. Karena ya ketika kita nggak punya materi ya yang tersisa cuma integritas kita. Makanya pengusaha itu kudu duwe integritas karena ya iku pondasi awale. Selain nek nang bangunan iku pancange iku ya integritas iku, nek pancange wis gak ono ya roboh bangunane. Diluk roboh. Diluk lah roboh ya paling ya iso sih iso ngadeg cuma gempa sithik roboh. Jadi integritas itu pancange. Nah, sing adaptif. Adaptif iku ya dadi pengusaha iku kudu iso menyesuaikan zaman. Misalnya sekarang zaman digital ya kita harus go digital. Kita harus biasanya pemasarannya offline harus bisa pemasaran online. Bayarnya nggak kiris. Ya, bayarnya nggak kiris. Ono nggak kiris sih. Mari ngurus Mbak Sri, Mbak Sri gak balik-balik mari ngurus kiris. Bisa bayar nggak GoPay misalnya ya kan. Dan adaptif pun itu ya tidak hanya tentang digital atau non digital, tapi tentang mindsetnya juga. Kita harus adaptif. Jadi semisal pangsa pasar kita dulu adalah baby boomer dan milenial istilahnya. Saiki pangsa pasarnya Gen Z. Kan cara berpikirnya beda. Terus tingkat konsumtifnya juga beda. Nah itu yang kita harus adaptif terus karena saiki Indonesia kan ngomong 4.0 Mas ya. Jepang wis 5.0 wis. Nah, wis 5.0 lah. 5.0 iki wis gak cuman tentang teknologi tapi kembali ke manusia. Nah, sentuhan manusia. Jadi saiki kan nek nang Indonesia kan kabeh digital padahal nek nang Jepang 5.0 iku wis human touch maneh. Jadi semua itu semua teknologi ini diciptakan untuk memudahkan manusianya berinteraksi. Jadi balik mana nang menungsoe. Nah, itu kan kita harus kegawe mana, Mas? Kegawe, cuman iku wis biasa, istilah digital. Jadi misalnya semua sing serba digital itu wis umum, wis common, tapi sentuhan manusianya kan berkurang. Nah, itu yang dikembalikan lagi. Jadi 5.0 itu sudah bukan digital minded tapi sudah human minded. Jadi kembali ke manusianya, sentuhan manusianya. Itu kan kita harus adaptif juga ke sana. Soalnya Jepang wis mulai, kene sik 5.0 sik ketinggalan sak step. Serubut sih.
Malah presentasi ya, Mas. Iya. Sing P mang apa? Sing P mau produktif. Oh, iku jelas iku. Pengusaha Kak produk kan ya aneh. Produktif itu kan kayak contohnya wingi pandemi. Contohnya wingi pandemi kan nek kene pengusaha kan mesti sing dipikir kan omset kan. Nah terus apa Mas nek omset? Ya, itu sing dipikir kan omset mudun kan ngono kan. Nah, beberapa pengusaha melakukan apa istilahnya nek pivot. Pivot itu sing apa? Jadi awalnya dodolan kopi, dari dodolan hand sanitizer. Oh iya iku. Jadi beralih usaha. Itu kan salah satu contoh produktif. Nah, nek nang perusahaanku wingi aku nggak ngedol barang liya, tetep nang bidang lingkungan. Cuman produktif yang aku lakukan itu adalah aku memanfaatkan waktu longgar iki dalam tanda kutip kan proyek gak terlalu akeh. Berarti kan akeh waktu santai, itu tak manfaatkan gawe sinau buat belajar. Jadi aku pas pandemi itu aku malah tambah belajar, buka buku kuliah maneh, terus buka literatur dari luar negeri. Jadi mengupgrade ilmu itu termasuk produktif. Jadi kembali belajar lagi tentang bidang bisnis kita sehingga istilahnya nek ngomong itu kendaraan itu pesawat itu ngisi bensin, maintenance, perbaikan ketika wis gak covid, kene wis siap apa terbang maneh istilahnya ngono. Jadi wis cukup aku. Wis cukup ngari aku tertarik. Ingin gabung HIPMI apa carane gabung HIPMI? Masa gak iso warungku didaftar. Yo iso lah. Iso HIPMI ku terbuka untuk semua, Mas. Sing penting ya apa iku? Sing penting arek enom. Iki enom kurang. Iya, umure nang ngisore 41. Oh iya, ya, maksimal umur 41. Si umur piro saiki? Ya umur piro? 24 ta 23. Oh, 24 ya sik iso. Iso ya. Ya apa terus? Ya nek misalnya mau gabung tinggal daftar aja ke HIPMI Surabaya. Gabung nanti ya di dalam nanti kan nek HIPMI Surabaya iki unik, Mas. Nek HIPMI Surabaya iki ku jumlah pengusahanya itu kan nggak salah ada sekitar 700-an lah, 700 pengusaha itu levelnya mulai dari ultra mikro itu ya sing dodol. Yo aku ngene iki. Ya kurang lebih lah, kurang lebih. Jadi pedagang tapi oleh. Aku ngene iki. Oleh. Omsete lho cek mek piro, Mas? Gak apa-apa. Sing omsete sithik sampai sing perusahaan multinasional ono nang HIPMI Surabaya. Sing perusahaan STBK ono nang HIPMI Surabaya. Berarti emang terbuka ya organisasi? Terbuka dan kita harapanku di bawah nantinya ketika di bawah apa kepemimpinanku itu harapannya HIPMI iki iso ngurangi gap iki, Mas. Jadi sing pengusaha kan nggak mungkin kan iki ono gap iki antara pengusaha ultra mikro pedagang sama ambek sing perusahaan TBK kan gap-e waduh. Gak mungkin toh sing pengusaha TBK iki mudhun omsete kan ya gak kelem. Pasti kan pengusaha ultra mikro iki sing diunggah omsete sehingga tidak terlalu signifikan jarak. Wis duwe skema sampean niku kayak enggakno ultra. Ya ono, jadi skema itu skema lah istilahnya gini ya apa nek ngomong iku kene ngekeki cara-cara lah, akselerator lah. Tips and trick mungkin. Cara akselerasi lah istilahnya. Nah, salah satu programku iku sing nang sing nang ndi ya aku lali ya. Sing nang adaptif. Iku aku pengen memetakno istilahnya membuat pemetaan pengusaha-pengusaha di HIPMI Surabaya terutama iku kelas bisnisnya iku kayak apa. Ketika kita wis tahu kelas bisnisnya, jumlah omsetnya berapa, misalnya omsetmu piro sak wulan katakanlah. Kan kene si pengusaha iki omsetnya sakmene, pengusaha iki sakmene. Nah, setelah kita tahu pemetaan nih, baru kita lakukan akselerasi. Jadi karena treatmentnya kan beda-beda, Mas. Jadi pengusaha sing omsetnya di bawah 50 juta per bulan itu kuduwe sing dilakukan ini. Terus misalnya 500 juta yang dilakukan ini kan beda. Jadi nggak bisa kita samakan
sing A kudu melakukan A, sing B kudu melakukan B. Nah, iku ono iki nih, ono istilahnya ono matriks lah, ono matriks. Iku berlaku nang kabeh anggota apa Nang sing kab- kepingin diwangi tok? Iku terbuka untuk semua anggota sing pengin. Iya. Nek gak pengin lha apa, Mas? Ya kan. Ya kabeh misal sampean punya tanggung jawab kayak ngakselerasi loh. beliau-beliau. Saiki aku akan menyediakan program itu. Tapi nek Misal anggotanya gelem ya, nggak kepengin untuk menjalankan program itu kayak apa? Karena kan kembali lagi awalnya yo dari pengusaha nih gelem maju nggak gelem maju yo. Tapi artinya HIPMI intervensi perusahaan loh Mas Uma. Nggak ngintervensi, jadi kini iku Ya wis ngerti pemasukan piro, pengeluaran piro kan ngono kan ya. Nah, memang kalau misalnya kamu memang mau dibantu untuk naikkan omsetnya, kita ada caranya. Caranya nanti, tapi kamu harus terbuka sama kita, omsetmu berapa? Ya kira-kira tok, Mas. Kan omset kan nggak mudun. Kira-kira omsetmu piro? Dah tekan omset itu kan kok ketok, oh perusahaan ini sakmene kelas kecil, menengah, sedang, apa besar banget, ya besar banget gak usah diwangi lah wis terus carane. Terutama kan pengusaha kecil iki kan supaya tolong enggak diwangi. Justru kanca-kanca sing pengusaha besar iki tak jaluki tolong, gawe ngajari. Ya apa sih awakmu kok mbiyen iso tekan skala cilik kok iso dari gede ngene. Jadi dan konco-koncoku sing nang jobo HIPMI, misalnya duduk arek HIPMI yang bukan anak HIPMI, aku tak ajak masuk ke HIPMI. Jadi sing awale UMKM, gawe roti nang omah, saiki pabrike 5. Nah, iku kan ya apa caramu tekan gawe roti nang omah, saiki duwe pabrik 5, kan mesti ono carane to. Nah, iku tolong bantu aku nang HIPMI dan mereka ini ada yang dulu pengusaha logistik nggak punya truk, sekarang truknya 200. Nah, itu ya apa caramu tekan gak duwe truk? Ono, tekan gak duwe truk saiki truk 200 iku ya apa carae? Tuku truk kan larang. Iya, sama nah, 200. Mereka ini kan teman-teman saya di luar HIPMI istilahnya. Ya konco-konco dolen, konco kecilik apa. Dan mereka mau bantu HIPMI karena melihat saya. Nah, aku mau kembali ke poin nomor 2 yaitu integritas. Mereka melihat saya sosok Deninya yang ada di HIPMI. Oh, kamu ketuanya HIPMI sekarang. Ya wis kamu butuh apa Den? Tak bantu karena kamu ketuanya. Mereka mau bantu karena saya. Jadi bukan karena HIPMI-nya. Nah, integritas inilah yang kita bawa kemana-mana kan. Nah, impianku arek-arek HIPMI kan duwe integritas iku. Jadi apapun perusahaan, apapun baju yang dipakai, yo yang dilihat adalah sampean. Personal ya. Yang dilihat adalah kita, misalnya sampean Cakman ya. Cakman, oh Cakman iki apik, yo Mas yo Cakman iki nang endi ae yo sing didelok Cakmane. Gak mengecewakan, iso dipercaya. Iya, iku sing makane gelem ngewangi. Ngono. Sapa sing jamin Cakman? Oh ya wis, ngono kan. Kan akeh sing ngono. Aku arep iki sapa sing jamin kan. Ngono Mas. Pirang tahun nak HIPMI jabatan itu Mas? Sik ngombe sik ya. Ngalak. Siap-siap. Apa tak kayak nomane ta? Apa nggae mie? Kayak mie. Iku ana kerupuk Mas nek sampean pin kecapan. Ya engko ae wis. Aku wis mangan wae mungkin iki. Jabatannya 3 tahun tok Mas. 3 tahun. 3 tahun. Cepet lah 3 tahun itu. Apa sing sampean pengin tinggalno selama 3 tahun jabat? Sing pengen tak tinggalno ya. Tinggalno itu berarti kan warisan ya, legacy. Iya, sing iso diterusno ambek arek-arek. Legacy sing tak impi-impikan iku ya arek-arek sing biyen usahane ultra mikro iki paling enggak dia wis naik kelas lah dari pengusaha cilik. Dari pengusaha yang pernah iso jadi pengusaha menengah. Jadi mereka wis bisnisnya wis naik. Terus wis awalnya gak duwe karyawan, wis iso duwe karyawan. Soalnya kan gaya apa Mas duwe usaha nek gak iso nguripi wong akeh. Nek pengusaha tapi gak duwe karyawan jeneng duduk pengusaha jenenge nek menurutku. Berusaha ya iku. Berusaha duduk pengusaha. Pengusaha sing awalnya duwe usaha cuman untuk hidup. Bisa duwe usaha gawe memberikan manfaat. Ya harapanku nang HIPMI iki ya ono
Ono targetku yo selama 3 tahun itu paling enggak ada 200 sampai 300 anak nang HIPMI iku wis iso naik kelas. Istilahnya naik kelas iku yo tidak hanya tentang omset, tapi tentang manfaat, tentang memberi manfaat ke sekitar. Mungkin omsetnya sama katakanlah, tapi karyawannya nambah. Dia bisa efisiensi. Istilahnya awakmu dodol kopi 10.000, bondoe 5.000. Mungkin dia iso dodol kopi 10.000, bondoe mek 1.000. Jadi ono efisiensi, berarti kan keuntungannya naik. Omsetnya sama tapi keuntungannya naik. Kakean lek iku. Iya, sapa ro. 9.000. Dilu lu ngaji ya. Iya. Berarti 9.000. Ngono, Mas. Iya, iki nyuwun sewu ya. Mas ya. Gak ono sewu. Enggak sih ku anu kok. Apa? Nak HIPMI ku kan karena lingkungannya pengusaha-pengusaha. Kan yo jelas ono senggol-senggolan. Misal aku podo-podo iki, podo-podo pengusaha kopi ya. Aku wis daftar HIPMI, ketemu ambek podo-podo pengusaha kopi ini kan saling sikut-sikutan, Mas. Kowe iki kok ngerti strategiku, iki kopiku tak campuri apa akhirnya ngerti, ngono kan? Iya gak sih? Ono gak kira-kira nak HIPMI kok ngono? Yo, iku salah satunya kan balik nang mindset tuh, Mas. Balik nang mindset. Nang ngampel iku kabeh dodolan kurma, tapi yo gak ono sing sikut-sikutan. Nang misalnya sampean budal nang Mekah ngono yo kabeh dodolan kurma, kabeh dodolan dodolan panganan padha kabeh. Cuman gak ono sing oh iki luwih enak timbang aku, iki sikut-sikutan, santet-santetan ya gak ono. Akhirnya ngerti anu, Mas, ngerti taktik strategi ngedole, marketingnya lah. Yo nek misale katakanlah ono wong 10 dodolan kopi kok ono siji sing luwih iki kan yo berarti dia lebih bisa istilah gini, dia lebih mencintai bisnisnya. Kenapa kok saya bilang dia lebih mencintai bisnisnya? Berarti dia berbisnis bukan hanya karena karena butuh uang untuk pemasukan, tapi dia berbisnis ya memang mencintai bisnisnya yang dilakukan. Nah, itu kan makanya aku mau ngomong balik mana nang mindset-e. Awakmu bisnis itu kayak apa? Kayak ngekei manfaat, gawe membantu orang atau mek gawe pokoknya meneh sok mangan ngono. Ya iku mau sing mlebu nang program-program akselerasi mau ya salah satune iku. Tujuanmu bisnis iku apa sakjane? Wis fix iki, Mas. Daftar aku meneh tak nang main sampean ya. Aku tak nang main sapa? Tum. Nang main Tum. Tak parani kok aku daftar. Nah, HIPMI kok emang gak ono alasan gawe gak mlebu HIPMI, Mas. Ya apa? Iya, ternyata banyak hal sing iso didapatkan kok HIPMI. Terus balik nang aku sik penasaran ambek environment apa Mas? Environmental company, perusahaan lingkungan ya, lah. Pengusaha lingkungan. Ya, pengusaha lingkungan. Nah, pengusaha lingkungan. Persoalan potensi sih sebenarnya. Jadi ngomong sampah mang ya, kaitannya ambek sampah ya. Energi terbarukan ki sebenarnya di luar Indonesia mau itu di beberapa negara itu iso punya dampak gak sih, Mas? Energi terbarukan. Ya selain fosil ya, Mas, itu sing kene bensin dan batu bara itu fosil kabeh. Ya menurutku itu nanti 10 sampai 15 tahun ke depan itu sing paling ketok ya kendaraan listrik pasti wis nandi. Tesla ya nandi. Gak mek Tesla kok pasti wake kompetitornya Tesla. Avanza listrik lho wingi nang aku pas wingi nang Jakarta iku ono Ayla nyebut merek ini. Ayla listrik. Gak apa merek sponsornya Mas. Jadi ono Ayla tapi listrik. Ono Ayla listrik. Iku modifikasi dhewe apa emang ya mbok iku mek gawe pameran tok ya. Cuman niku kan berarti kan pabrikan wis ngekeki gambaran nek mobil listrik kok mobil masa depan. Iya, mobil masa depan dan harganya enggak terlalu mahal. Jadi saiki mungkin mobil listrik sih larang, ono sing nang dhuwure 1M. Mungkin kok mobil listrik ya 100 juta, 200 juta wis oleh mobil listrik ke depan lho ya. Karena wis gak ono sing bensin. Wis gak ono sing mengurangi bensin, dan apa? Balik mana kan mobil listrik tapi pembangkit listriknya tekan apa? Iya, Nek pembangkit listriknya tekan batu bara ya padha ae. Apa bedoe kan.
Ya pembangkit listrik ini nanti ke depan ya yang green Bahan energy, bakar, ya. yang green energy ya misalnya contoh pembangkit listriknya tenaga surya katakanlah. Kan nek nang Amerika wis biasa tenaga surya. Wis ketahun nggak enak tenaga surya. Cuman tenaga suryanya yang dibangun juga yang seperti apa? Ojo sampai bangun pembangkit listrik tenaga surya tapi mbabati alas ya padha ae. Malah gak menyelesaikan masalah, memunculkan Iya. masalah yang baru. Malah tambah banjir. Jadi banjir. kalau kita ngelihat renewable energy nanti kalau saya lihat 10 sampai 20 tahun ke depan itu setiap rumah pasti sudah ada solar cell-nya, pasti itu. Setiap rumah sudah ada solar cell-nya, terus mobil nanti mungkin sudah listrik semua. Jadi lebih kalau ngomong-ngomongnya lebih Ramah lingkungan. lebih ramah lingkungan. Terus termasuk tentang sampah ya semua orang nanti akan bisa mereuse dan recycle sampahnya mulai dari di rumah. Karena sakjane sampah itu kan biaya sing paling larang itu kan biaya mobe. Bensinnya truk berapa bisa. Iya. Ya kan muteri Surabaya wis piro bensinnya. Katakanlah sak mobil truk katakanlah 500.000 per truk lah. Truknya ono 100 wis piro kowe. Kurang bayari 50 juta. tukang Kurang sapu, bayari orangnya satu berapa gajinya sak bulan. Nah kan kalau misalnya kita bisa mengurangi sampah dari rumah, otomatis kita bisa mengurangi biaya-biaya yang keluar kan. Kalau kita bisa mengurangi biaya yang keluar ya otomatis misalnya katakanlah truknya awalnya 100 kita sudah ngurangi jadi cuma 10 lah kan 90 truk dikali emisinya berapa kan sudah berkurang. Tapi wong biyen yo gak ono sing buat sampah nak yang mesti dikelola dhewe kok. Iya, Diobong kan mesti biasanya. Iya kan, menyelesaikan masalah Mas, diobong. Iya, menyelesaikan masalah buat masalah baru. Kadang ban serep diobong. Iya, iku pas demo lah. Oh iya, nek misal kene ndelok Londo kan ono kincir anginnya kan. Sangat identik lah ambek pembangkit listrik tenaga angin. Tenaga angin bisa. Nang Indonesia iki apa kira-kira sing potensial pembangkit listrik tenaga apa? Nang Indonesia iki sakjane iso kabeh, Mas. Pembangkit listrik tenaga surya bisa karena kan kita negara tropis ya. Mataharinya kan panas di sini. Apa meneh Surabaya lah. Mana Surabaya surga iki. Iya, panas. Pembangkit listrik tenaga angin juga bisa karena anginnya kini ngebes dah. Nandi, perasaku wis ngene-ngene ae Surabaya. Yo sementara sih nek nang kota kene ono pembangkit listrik tenaga sampah iku sing nang Benowo. Harapannya di semua kota nanti ada pembangkit listrik tenaga sampah seperti itu atau paling enggak sampah-sampah plastik ini iki kan ono iku sing digawe briket. Jadi iya briket iki ya menarik iki ya sing sampah-sampahnya dipadetno dari briket terus briketnya digawe bangun omah. Sehingga kan nggak perlu ngeduki kapur mana gawe batu bata. Jadi gunung-gunung keras iku iya gunung-gunung kapur nggak perlu dikeduki gawe bangun omah kayak ngono. Oh, renewable energy itu kayak ya mulai dari hal yang kecil sih Mas. Kayak ngombe kudu entek, mangan sak cukupe iku salah satu cara kita untuk mengurangi sampah dan renewable dan go green tadi salah satu ya cilik-cilik ngono ae. Iya sih. Iya rek. San gak kroso wis Agustusan maneng wae upacara-upacaraan mari akeh arek-arek gawe lomba-lomba. Iya, waduh. Ya nak desa mang ya ditutup anune. Nak desa. Waduh. Aku ditelepon iki. Sik ya. Telepon sapa, Mas? Halo. Halo, oh iya. Lali aku arep upacara Mas mari ngene. Persiapan iki gladi resik kayak meneh. Oh iya wis, tinggal. Halo, iya aku meluncur mari ngene. Iya, sik ya. Upacara nanti. Upacara nang kene Mas, nang lapangan sebelah iki. Meneh ono iki ya. Ono upacara lali ya kudu latihan sik ta apa. Iya wis, sampean tinggal ae gak apa-apa. Ya wis, oke Mas. Sun ya kopine piro iki? Gak usah man go wae. Gak ono jadi ono QRIS. Enggak, gak usah. Engko aku tak daftar HIP-nya. Tak entekno sik Mas. Siap.
Suwun ya Mas. Siap, siap. Hati-hati Salaman Mas. nih apa iki? Hati-hati itu. Yuk. Semangat, Suwun ya. semangat. Jaluk kerupuk siji ya. Yuk, monggo, monggo. Tumpah Mas. Suwun ya Mas. Yuk. Yo, Assalamualaikum. Waalaikumsalam.